IFM News Live Report. Idol Dennis, please come in. Malaksid kaya iti mangalap ken dagitay farmers iti Ilocos Norte matektaran payen iti panagtrabaho iti construction worker iti probinsya gabo iti nangin na presyo iti gasolina iti adamo nga nagipangato iti presyo petrolyo saan malatang kasinduman no container iti pagsirtaan ngayon kadagit mapalubusanan iti panaggatangda para talang iti water pump kinadupay nga makinarya usaran kas kuma iti construction iti agda market invest nga gumatang iti nakangin nga presyo iti crudo dagiti na dumapar iti cement mixer agusal dalangin iti mano-mano nga wagas para panang iti panakatitid iti panaggastar iti gasolina nabagada nga napagbilisbad lang amang iti panagmano-mano tagoy kasalit matimbang na siya at di jay kado iti masemento kingasamiten sa nga masaya nakasporigaman at nakurang iti usiren para kaya iti cement mixer nga panagtimpla iti semento awan iti marami dano diti aganos kuna diti construction worker babayin iti mano-mano wagas iti panagtrabaho ibig kasi maliklikan iti panaggastar ken manayunan iti gastos iti inda panagtrabaho ng rural demand iti busta nga trabaho kas iti construction kalsada ken dumpay iti pagtengan iti agdama ay daluran sit maritnang iti kinanginat presyo gasolina mamano pa yan dagiti agtataray maluglugan instead nga 4 wheels usarenda motosiklo ng imot na amang iti konsumo iti gasolina wenno iti crudo tamag pelang malibad mismo iti probinsya Idol Dennis Salitio Tatak IFM